Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamma ba'du. Selamat bersuah dengan kami Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Parpatia. Di usia Balerong yang ke-24 tahun ko, kami sajikan sebuah paket perbincangan tentang Babaliak Banagari, yaitu satu perwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan terpandang selama Orde Baru memaci tampuk ditangkai negara iko. Sengaja topik ko kami angkat karena masalah Babaliak Banagari adalah masalah awak, dari awak dan untuk awak, dalam mempertajam kompetensi daerah menuju kesejahteraan nasional dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinta. Apa yang kami harapkan indahlah lain, insyaallah pemunculan kaset nangko akan merupakan sepatah rantiang di antara setumpuak kayu api unggun dan sadang bagolak menggejolak dalam mematangkan program otonomi daerah mencapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kehidupan material hariahnya, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan ridha Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Ku iyo kinantan lagi bulang, pantangkan keok di galanggang gungguang taruh bawa pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu marapi je singgalang hanyut sarantau tanah Minang. Disusun yatok dan disajikan langsung dek ketua kami Angku Iyus Datuk Parpatia. Selamat mendengarkan mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat kapal tengah lawi dan sadang dihayak dek galombang gilo di hampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bekulil yang ngayalah ganang di buritan karang mahadang suak kida tampan kekaram hanyalai. Di salo pakiak pesisiannya tadanga sorak dianjongan manyuruh Babaliak pulang tuta haluan ke pangkalan. Jurumudi menyintak laya bakayuah baganjua suruik menuju taluak palabuhan sampai asa mulai betulak. Itulah misalnya umpama Ustaz, Minangkabau sangkik badesa di bawah rezim Orde Baru sampai menggagal reformasi. Sialah orang kemenyangko, awak nan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo gara angin bakisa nang kodoh berpindah tangan. Lalu keluar undang-undang bernomor 22 tahun 99, ialah sorak otonomi. Siriah Babaliak ke gagangnya, pinang pun suruh ketampuaknya lah pulang mamak nan hilang. Selamat jalan Bapak Kades, selamat datang Inyak Wali Tito Babaliak Banagari. Jazakumullahu khairan, terima kasih berucapkan. Nak siang tarang bahari, nak asah tarang bak bulan sinan kesayah ma'ananya. Tomelah maingong suri isilau maso nan talapih pembandiang zaman nan ketibu. Usah besuo kecek pantun apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya ijuak tajalin jadi ato. Galak badarai dahulunya isuak menjadi buah rato. Mari tu baca kisah lamo simak dek sultan elo-elo. Kok masak setangkai tolong tuai masak serumpun makan sabi. Boneh nayakkan karangki yang hampu tinggalkan di Balerong salah dek kami nan bertanam. Kok tiba tanyo jus yasik satantang Babaliak Banagari, kamano kita selama ko? Jawabnya indaklah lain. Ulah dek sai penguasa urang bakasiah di caranya. Negari disiah desa-desa Minangkabau mati marano. Adapun negari di Minangkabau baikan di dalam bayiastan. Hilang tuahnya tabek gadang salamu puyu nan baranang inyo biasa dalam lunau.
Sistem badesa juga lurah mungkin cocok untuk orang lain, tapi bukan untuk orang Minang. Survei membuktikan 20 tahun masuk mencuba Sumatera Barat memakai desa, nyatolah dalia sakahnya gadang rugi dari labo dapat pinjai hilang kapak. Telah menjadi jati dirinya, bahasa karakter orang Minang biasa bermusyawarah dalam menata masyarakatnya. Kok wakatu bayo berjalan bamolah elok diambil ilmu pakai buruak dibuang jurun diangan. Luruhnya makanan tiak kok bana manahan bandiang bantuak dimakan siku-siku. Pemimpin indak makato kabin. Rakyat pantang manggu-angguak sebalun dikisai dimu pakai. Nyampang kok salah kebijakan. Dilawan guru je pituah. Disolang mamak junan bana bahalih argumentasi. Sehingga rajo adil, rajo disambah, rajo lalin, rajo disanggah. Baik itu pola pikirnya dari dahulu sampai kini hingga nanti berubah tidur. Agaknya itulah hakikat demokrasi. Urek tunggangnya hak azasi pakaian orang Minangkabau. Menurut uku aja jangko sepanjang ngalu aja patui. Memasukkan cara berdesa nambak memakai baju sampi stan senjang laya sumbang di batin. Mbak alang-alang lamah bingkai dihalau angin julim bubu maliwak menapiak turun haram kenanya tanggak tali. Itulah nasib Minangkabau selama di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sebagai bangsa. Sistem badesa juga lurah hanyalah cocok di alam otokrasi, jo bantuan corak feodal. Di sinan, rakyat darai hambo sahayu indak baraha bersuaruh. Taunya karena perintah taat jo patuah tak menjawab. Nerimo kita atasan membantah karena kualat mahan buat gadang manfaat. Marangka menyambah-nyambah marungkuak mencium tangan. Biasalah kalau pemimpin tabu menyapu je membandiang konon puluh kamangariti. Di Minangkabau, no way. Ataupun juga barangkali. Sistem badesa sesuai je caro ditantara sistem militer dan absolut. Parentahnya batanggo turun sahutan bajanjang nanya. Hierarki bantuak piramid bulek suaro dan dipujuak. Dari panglima turun ke kodam. Dari kodam taruh resimen, dari resimen ke batalion, ke kumpi, tiga peleton hingga ke regu dan di bawah. Jawabnya saruman samu. Siap dilaksanakan. Indah ada istilah tunggu, indah ada kamus mengaceh kunun pulau tagak membantah. Iyo lah suah caro serdadu. Tapi rakyat bukan prajurit antah ke dalam zaman parang. Nah, sesudah negari lah berubah dari orba ke reformasi, kini berbantu otonomi sairiang berbalik ke negari. Maka timbualah tanya baru. What next? Baalai sesudah itu? Kamawak lain? Biasa di dalam adat. Kok tanya tentu ya berjawab kok gayung berkandak sambut. Tapi nan menjadi sawit sapunya tentu jawab indak sukit sapatah. Bajalan indak salangkah sampai sepanjang alun memutih. Mari tu sigo dari pangka. Disisiak lalu kau juangnya hingga mau say sepalapah. Dan sampai sorong lompatan tak kacak lalu tahampehkan serak berserai pecahannya. Nyampang ko itu nan terjadi bersuo bak pantun orang. Tambirah tumbuh di tabek pinang sinawa ala caranun. Dek salah menagwa ube ayah penawa jadi racun. Sejak turunnya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tentang sistem pemerintahan terbawah, sejak itu pula pecah pelupuh negariku rusak binasa Minangkabau. Nanbak bumi dihoyak gampo celawi dihalau topan, pari taban pagala rompak, sapuak sapah pimatang sawah lipua bintala pasupadan. Susunato orang dahulu nan tabuhu atakabe arek dalam genggaman nambah umpuak. Nan bakau mesuku-suku bajurai babuah parwi rumah dibari batunganai kampung giagiah manantuo negari beningak mama. Elok langgamnya obat dijalin kok nanya tetagak janjang nak turun tabantang tanggo adat jusarak balabehnya undang mair yang dibulakan. Baitu pusaku bertarimu jawek pajawek dari ninyak turun tamurun mawarihkan tibu di bawah mapaliaro. Namun dinaluruh jalan menyimpang dinandata cangkah ketumbuh.
Ulah dek gajah maju barang runtuah pimatang ulu banda lanyau pagaran tapiannya. Karuahlah ia kemuaro datang galodo manggalas sauluah lantak nagariawa. Samisa buah handai-handai. Lubuak minang di kundak urang. Di ulu tubuh memacah di lia lukah matahan. Di tengah jalo takambang di tapi tangguak pemain kamano ikan menggapai lai. Itulah misaja umpama stan nasib kampuang nagariawa salamo diktator Orde Baru masun kunyang memerintah. Balipe nagari zaman itu. Bakare kuku ninyak mama bapancuang paruah imam kati roge sayuknya cedek pandai. Nagari tabala-balah menjadi desa-desa ado nalurah panggilannya menurut sairang subarang. Pak Kades kepala desa inyo ditanam dari ateh. Ibarat cucua dari langit bukan membasuh dari bumi. Sapatah kata beliau itu perintah dari camat titah limpahan Pak Bupati turun-temurun dari pucua. Mupakai ndak peguno. Musyawarah cai-cai-cak rekayasa nama lagukan. Luruh nan tidak makan tiliak bana berpantang dapet bandiang. Kok tibo sudi siasek kunon disudi di da'awa alamai pulang namo saja. Saragam datang menjapui. Coba dia diri sonsang masuk ke kandang tak berpintu pakiak taurang namandangnya. Baik itu nasib batangguangkan ulah dia undang nomor 5 di tahun 79. Laibana tibo penawa keluar perda 3 baleh di dalam tahun 83 ialah kan imbauannya. Tapi bak pujuk pagadang tangih diayun lalu digamangkan mendapat labiah kailangan. Kan ibarat kandang sirkus. Dikurang untuk ditonton di lapis saratu pawang main menurut lapia cambui. Malang dan 3 udah ulunya kini dilipua jadi kunyang. Sayang patah kuku dicabut ngaum indak terangalai rimbo dipaci gajah tongga. Tapi berbuah bunyi pantun. Dahulu semarak cahayonyo, kinilah bintang menarangi. Dahulu awak nang kodohnya, kinilah orang mengamudi. Baik itu berbilang musim stan, selama di tangan Orde Baru. Sampailah tiba ketikonya mencayo bintang reformasi, tagak bendera demokrasi. Sebenarnya jokok dilihat pada lahia dipandang kauji keadaan. Lai selesai jalan bidua. Lawi tandang berombak indak usah hujan gabak pun tido angin batundo kehaluan tak kalok-kalok nang kodohnya. Nagari aman santoso sekali badia tak malatih. Dari tapi lapeh ke tengah mulai ujuang lalu ke pangka urang membana mayo kan sabalik manggak panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuat jalan lawe-lawe oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang saragam bantuak sikola dasar banamu bampres. Pitih berserak masuk kampung itulah bandes serang namokan jatah pada desa Honda Sirah. Tapi apa sabanan terjadi Stan? Kalau ditinjau dari bukit di layang pandangan jauh, iyo sanjuang tibo puji malaki baluak tuah ke beliau. Namun di silau-silau kaureknya dicaliak dipandang ngampia di sinan saya baritonyo. Mbak paneh dalam baluka tumpak betumpak kani cayo banyak latangi dari galak. Nan pandai menjilek-jilek nan suko memuji-muji coga batang rimbun daunnya mbak cikaro di lantamaya. Nan bansai tambah melarai awak runciang makan narawi sakit dan tidak berpenawang. Senjang latak pincang jalannya tindak dikasau laki atuk bukan dirasuak menjariau patilah condong nagari itu. Siko datang taguran Allah hukum alam kini balaku tetagun langkah Orde Baru. Maruponyo, sajauh-jauh jalan beparantian sapanjang-panjang katu bakesudahan. Tiwa awa ado bahagia tak pangka dan tak bau juang. Taradok kebaliau nama maci. Deklah sekian lamunyo tabang bebega-bega jawan bebentan-bentan jo kabui. Pueh malayang jo malayok sudah meningginya merandah. Datala masuk ketikonya turun ribuik topan menggilo langit dan cabuah di limbubu. Iku aroge sayok kok gugu taraga panik nak baranti patang lanyato nak pamalam ingin marau tabang randah. Gilo bebega di udaro menilau kayu bake hinggo di mako kuku kamencakam. Derantiang anggan menerima dahan pun haram menampuangnya. Mako tadanga bagian salakih manggaga sepenuh alam bakabui langit di asoknya. Itulah inyo reformasi. Tembak lati buah di alamai jatuh pada buah di sawangan.
Gamuruah sorak sabali bariang masuko-suko Allah tabangkai orde baru mati dan tidak makatani. Apo kadayo kayu gadang stan. Salarui salamonangko awak nan taguah tagak surang marajo di tengah padang salai perumpui tak nan tumbuh. Kini rabah tegul yang batang urang meniti hujung pangka kuncek satu menonggoi. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tentu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka bagak bagi ya bersalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masyarakat, alam takambang jadi guru pidoman urang Minangkabau. Di sana pendengar, salah yang pandang. Mari itu silau sejarah perkembangan budaya Minangkabau nan curiangnya dapat dicaliak walau tulisan rugi dibaca. Adapun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambil inti menjadi adat Minangkabau, adalah satu sistem pandangan hidup masyarakat nalah dipakai sejak lama. Adat namanata kehidupan laya jo batin dalam menjaga keseimbangan hak jo kewajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun nilai-nilai adat itu masih mendominasi pola pikir, karakter dan falsafah hidup masyarakat, walaulah terjadi pergeseran nilai akibat benturan budaya dari barat. Dan untuk emasunan panjang ke depan, orang Minang masih akan tetap bertahan seratu bangga dengan budayanya dan unik dan lain dari lain. Sebagaimana kita ketahui, ada ampek tiang penyangga dan menupang kokohnya badiri adat, yaitu satu, sistem kekerabatan matrilineal bernasab kepada ibu. Kedua, status harta pusaka tinggi sebagai milik bersama. Tiga, jaringan pemerintahan suku oleh orang menampik jini. Dan yang keempat, otonomi nagari dalam mengatur kepentingan bakaum. Akan tetapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sesuatu yang jatuh dari langit. Ini merupakan hasil produk sejarah nan panjang sesudah melalui proses zaman silih berganti. Walau alun ado pengkajian lebih mendalam, namun secara ilmiah para ahli sepakat menetapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sejak sebelum Nabi Isa atau kira-kira 3000 tahun lalu. Itu dibuktikan dengan penemuan sejarah kepercayaan kuno nenek moyang orang awak. Bahwa di Nagari Mahe, dataran tinggi di utara Kabupaten 50 Koto banyak ditemui menhir. Apa itu menhir? Menhir ialah batu kuburan orang siswa sebelum agama masuk ke tanah Minang. Bantuannya malangkuang Cando Marawa tingginya bervariasi. Batu picak bersegi tiga itu dipakai oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi memakai itulah asal nama Nagari Mahe. Tiok kuburan Ciek Menhir, tiok menhir menunduk ke Gunung Sagu. Makanya madok ke Gunung Sagu, sebab konon cerita orang dahulu disitulah letak nirwana persemayaman para dewa-dewi nan disebut suarga. Suarga atau sarugo baswawa kemudian berubah bunyi menjadi sagu. Gunung Sagu adalah satu di antara 7 pasak bumi tanah Minang di samping Marapija Singgalang Tandike di Pasaman Karinci di Gunung Bonsu. Agaknya penemuan iko lebih meyakinkan dari cerita tambo tentang asal muasalnya muyang kita nan turun dari kawah Gunung Marapi. Habis tahun berbilang musim sejarah Balenong Juo datanglah masuk di Kutiko. Masuklah agama Hindu mencogok dari India di bawah Sudagara Manggale. Pusatnya di Marotakuh, Minangkabau di ranah timur. Sampai kini bangun candinya boleh dicari disaksikan bukti tak kama mencarinya. Adapun tampek persambahan talatak di Pariangan. Arti makna Pariangan ialah parahiangan. Tampek berhimpun dewa-dewa sebab hiang samuja dewa. Pariangan Padang Panjang Nagariasa Minangkabau. Satu langsa kedudukan jok Pariangan di tanah Sunda di Bandung tampek sabananya.
Tapi satantang agama Hindu indak sampai mencayo tarang tegi yang agama lain dan datang silih berganti. Ajarannya indak bersiso, sabateh jampi manto-manto. Pangka doa maimbau hong rajo dewa namo Tuhannya pakai meminta juga mohon, itu tak pakai derang sia. Atau si mati jadi-jadian, jadi babi, jadi harimau. Dia arwah ditulak dewa, dihukum balik ke dunia menabuh dosa dahulunya. Ataupun upacara panggang kumayan si tanggi pahanta doa nak sampai tabang kalangi. Baralik menuju hari 40 sampai 100 arwah si mati nak salamai. Maha tahu bakayu gadang manamai kau luaya di jamu dewa je paunyi. Itulah siso peninggalan Ustaz ajaran agama orang Hindu sampai kini tak pakai jo sabateh kurang-kurang paham katunyo usilam jo. Kemudian mairiang agama Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama berimbaukan. Anak rajo sundui bersundui anak putih yasa berasa lahir di bawah kayu bodhi. Pangka ajaran budibaya. Elok laku elok parangai jalan lurus makatu bana baduto sekali jangan maniayo balarang dana. Dek lai sarah setujuan jo inti ajaran adat. Buddha disambut di Minangkabau. Tibonyo lai menukuai malambuak tinaman lamun nan Allah tumbuh dahulunya. Barangkali barek sangkuan. Asa barasa kata budi moral akhlak itu juo totok kromo kecerang Jawa etika bahasa kininyo. Ulu pangkanyo dari Buddha. Diambiakkan nama sifat ialah budi candukio, urangnya budi canyago, bansu waradat rangda budi. Namun hanya sabateh itu Ustaz. Sabateh sembah menyambah menyusun mangkik tangan dalam bakato basitinah. Tapi indak menyambah patung ibadah secara orang Buddha. Ulamanya namo pendeta awak menyabut je pandito kini sakadar kato-kato. Biara namo suraunya kelenteng kecerang Cino indak bersuo sampai kini. Hanya menjadi namo kampung biaro di Bukit Tinggi sinan saji kadang-kadang. Kaum tua dicaliak-caliak. Bukti sejarah peninggalan tandonya Buddha singgah siko ialah adunya Siroco namo patuang. Tagolek di Sungai Lansik si Junjuang namo ranahnya. Patuang Buddha nam paliang gadang buatan Aditya Warman kini terletak di Betawi menjadi rajo segala patuang paunyi museum nasional. Hanya itu, lain lagi. Giliran agama Islam mendarik di Minangkabau. Islam masuk dari Siak. Di sinalah berhimpunnya sudaga-sudaga Arab nan Baniago di Minangkabau. Setiap orang yang datang dari Siak lah masuk Islam. Sampai kini alim ulama dipanggilkan orang Siak. Kedatangan Islam merubah wajah Minangkabau. Segala ajaran yang menyimpang dari tauhid dirombak total. Dan sesuai jo akidah tetap dipakai. Nah, adat nalah disamparonokan Islam itulah nan dinamakan adat basani syarak, syarak basani kitabullah, syarak mengatur adat memakai. Nyampang kok tiba pertanyaan, apa sebab adat mudah dan capek tunduk ke agama? Jawabannya, karena Islam sajalan sairi yang jo adat nan mau utamakan budi. Nan kuriak kendi na merah sagu nan bayak budi nan indah basu. Sedangkan Rasulullah mengatakan, tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka taguahlah adat jo syarak bak putih yang laki kaulu samo sahayun salacuian. Katangga rasu tak mungkin antah kok mindang lah balipek. Agama Kristen tak jadi kuat. Kristen tak dipandang sebelah mata dek orang awak. Selain Tuhannya baranak pinak inyo dibawa dek rang sombong orang Eropah nan takabua seratu lobo canguk rapi. Walau beratus tahun menjajah, indak sakarek pun orang Minang masuk gereja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sejarah membuktikan. Terakhir komunis mencogok pulau. Pada awal asa mulonyo tamu baruko disapu bayi elok dek samo tak suko Jolando. Babimbiang bagandang tangan mausia imperialis termasuk Jepang disakutu. Kemudian tersingi niat buruaknya tampak balang mengkasih jahe adat disarak digaduahnya. Mbak Bindalu mencakam dahan ingin menyiliah duit-duit limau tak suko diinggoi. Kesudahannya talantiang balari panjang tinggal taluannya 2-3 manateh jadi PKI.
Dikikih masuk bagolak, balanjut masuk Gestapo sampai kini tak balik lagi. Kini dicuba pulau menyilau bangsa lain singgah balabuh main ranah tanah bundo. Banyaklah orang yang bertandang beragam corak gayanya Asian kasih di tujuan. Ado sekadar ingin tahu mencaliak-caliak kampung orang. Ado nanak berdagang berniaga mencari harta kekayaan. Tapi nam banyak main taruh menunggu gelek nak menjajah. Itulah sikap piarang Eropah datang magagah menggalasau. Awalnya di ujung lantai, kemudian merangkak nak ke dapur. Lama-lama ke ruang tengah akan meraup masuk bilik. Niat buruak mengkasut ciluah dari bahu nak ke kepala dapat hati bahkan nak jantung. Kok bangsa Parsi jo India, Tiongkok ataupun Arab, orang berbahasa bersiti nah tahu diri tahu diuntung. Datangnya lai tampak muka menyapu bermulut manis indak memacah mailangkan. Painya lai tampak pungguang bapasan batinggal katu bayalan bersuko-suko kabau pai kubangan tinggal. Tapi si putih si mancuang hiduang tagak mencari-cari gelek. Mato lia tangannya lesek ia kaca mulia maresek kurang elok pisang kuele. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuaso di pantai barat padang piaman diganggamnya sampai sekilang aya bangit. Mairiang Inggris siang garai. Manggaleh bercupak surang baragiah gadang kiawak rantau jedarek di jenjiangnya. Urang nampal yang silang kaneh itulah Ulando minta tanah. Dari setampuk nak saya itu dapat sadapu nak mengampu bak karo di tandan pisang. Meminjam anggan memulangkan barutang haram tak membayar awak talengah harisan tuangnya. Urang sekandang dia adunya. Kolah lagu lah baku ampeh baliau takkah nak malarai. Sinanlah cadiak bawakan pakua ateh pancuang ke bawah pangka laki ikut melilik. Sekali kena tetagun, basinta parang kalewang manata badia bakokang umbuak jumbai makanannya. Akhirnya menjajah, menjalajah, menggadang bakatu ciek minangkabau di kisah tagak beliau menjadi tuan. Sampailah masuk ketikonya datang juara orang baga, ialah si bunta orang Japang si Nippon ninyola juo malalah manusia tagak. Lintang pukang belari panjang manggagau tabang bekirok pulang ke kampung meluasa. Dek barang dapat disama hilangnya di dalam rimbu. Dahulu boleh mencilok kini disamunkan rampok hukum kerama de Ulando. Tapi tahu kan, apa yang terjadi sesudah itu? Rata malang sisiak cilaku untuang buruak meraup badan Minangkabau mati juaru. Tapi bak pantun-pantun orang pakan salah sada ulunya kini menjadi pekan kami. Ubek panawa dahulunya kini menjadi buah tangi. Nan bak tambilang bak panggali pai singo datang harimau kejamnya lah pia bak Ulando. Walau bau muas tahun jaguang indak tabado makan tangan. Bak dajal Japang menjajah orang awak di surah kapi yang menyambah ke matahari. Makan kecimuih juga belo kain goni kulit taruk kaloge karajo pasu. Nan mudo menjadi eho umpan piluru orang sakutu. Kesudahannya. Dia uku aja jangkau letah lampau cupak juga antang lah balanjuang Allah Ta'ala melindungi. Tibolah nikah mahalaunya konco palangkin rang Ulando si mancuang mamalih dendam. Hiroshima kane bematom Nagasaki menjadi abu. Japang kalah awak merdeka. Alhamdulillah wa syukurilah. Babaliat gadaian lama sajak di tahun hampir 5. Dijapui kisah nalamo di silau riwayat tambo pangka sejarah adat itu.
Tak kalau mulainya tasabui rajunan baduho saibu balai nayah Indo Jati namo mandehnya. Nantuo benamo paduko basa kudian bagala datuk ketembungungan anak rajo mau liwar mandewa. Adiaknya benamo ketek Sultan Balun anak dek Cati bilang pandai bagala datuk parapatian yang sabatang. Adapun datuk ketembungungan anak nan tongga di ayahnya tasabui parapatian yang sabatang urang baranam bersana kanduang saibu je saya. Tasabui datuk nombor 2 takato ndak sesipai balain piia di pembawaan. Setantang datuk ketemungguangan urangnya maha tak tahagu kok murah indak kawali ganti yang putih biang kata buat di tangan beliau terpacitnya. Beliau perpatihan yang sabatang urangnya bijak cendokio. Pandai menarah menilantang Cati merapik dalam maya bijak maurai menyalasai. Manabang indak marabahkan mahampang tak sampai ke muaro katu mufakat membatasi. Kalau nang kakak kareh otokrasi siadia lunak demokrasi. Tapi joko ditiliak didalami sairiang betuka jalan sayo balain sabui sabi dua indak sadayuang. Mbak puta lenong kilangan stan balain garak juara ujuknya mengampu santan. Pati tapi minyak ditampuang itulah elok jadi pakai. Dek pandai asa barasa dituah sundui besundui. Beliau datuk nombor 2 samo maraci menarawang menjalin adat jilimbago. Maka dihimpun tangkai cie-cie disusun diatok-atok. Lalu digantuang di tiang tinggi disangkut di paran panjang menjadi cupak dan piawai. Diumpuak malah Minangkabau menjadi balarih-larih. Pertamu larih nem panjang benamu koto piliang. Kedua larih nem bunta atau sabit budi caniago. Dibuat luak nan tigo. Nan tuo luak tanah data lambangnya kuciang nan kunyang tando betuah rang bebansuh. Nan tangah ialah luak agam simbulnya harimau sirah kurang bagak bependirian. Nan bonsu luak 50 maskotnya sekambing hitam urang nan tabah bijaksana sabajurila pakaiannya. Nagari banindak mama kampung ibari menantu rumah nang gadang betunganai. Kasusun di kabe arek di kungkuang adat nampek di papek cupak 2 rupo kato ampe hukum pun ampe undang dibagi 20-an. Adapun inti pati adat pidoman hidup ke ditompang dapek diurai di papatan yaitu antara lain bajalan dinelurui. Jalan selangkah maduk suri, kok sasik di ujung jalan kembali ke pangkal jalan. Bakato dinan bana, mengecek usah paduto berjanji ijan pemukia ikara di pagang taguah. Kok pasan di pasampai pekirim di palalu amanah di paliaru. Dalam bakorong di bakampuang, kok iduk jalan menjalang kok sakit silau menyilau kok mati janguak menjanguak. Tibo diburuak bambawan, tibo nanelok baimbawan, mendapik samu balabo ko jatuh samu tagamang. Caro batani bau sau, kasawah masamu-samu kaladang merampi-ampia, teranak samu dipawi, baparak samu dipaga. Tersabui caro basosial, lama di awak ketujuh de urang, usah narunciang yang dirawi. Kok sayuit bilai membilai, kok kurang tukuk menukuak kok lai bari membari. Dalam badagang berniago, Joko mau kuas sampai-sampai kalau menimbang cukui-cukui. Jua wali batarang-tarang ambil untuang sadang elok. Basuo pulau masyarakat kau lu sarang tak galah kailia sarang kuah dayuang. Tarapuang samuani tarandam samu basah. Sacio ibarat ayam sadanciang umpamobasi kok bajalan mairiang kok bayu amaisi. Sipai mama malam menangan-angakan, siang mencariak-cariakan. Hilang mencari luluh menyalami hanyik memintek. Tibo di kalam kemanyi tanpa lakuang kemaninjau. Ada orang tua ba, salah basapu batuka banyak umpang mengisi. Ijan bak kabau mampang jalan, indak nenggadang dari bania, indak nang tinggi dari pucuk arogan kecaan kini. Sipai kemanakan, mengecek siang mencelek-caliak bak malam mahaga agak. Nak tahu batanyo, nak pandai beraja. Nan tua di permulia nan ketek disayangi sama gadang lawan bayo. Sipai anak dagang menyanguak diri dia bakato di bawah-bawah. Di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung, di maran yang dipatah di situ ayah disawak dan batandang membawa lapia. Sipai perempuan matu dan usah dipalia mulut dan ijan dipanyinya bakato marandah keluar bermasuk bajalan batolan taimo suku jenanado. Banyak nelayan stan banyak kalau dibilang cie-cie di kakak di rantang panjang dibaca sadu dan paralu. Tak simpan dalam papatah, talipik dalam patitih.
Di kakeh mangku basuo di kambang barunya nampak tiang dek itu memahami. Itulah adat Minangkabau. Ba ijuak nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo. Umpamo badan batang tubuh syaraklah nyau menggerakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat terjadi buah dendang. Elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cubuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik dan tidak taragui cancang jutarah hang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat besani syarak-syarak besani kitabullah. Hidup mati dunia akhirat memegang telong laya batin kesasik tak mungkin lain. Namun sanyawo adat josara ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patui dasarnya ketemu pakai sifatnya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh pulau. Pidomannya sunnah Rasul dasarnya kitabullah sifatnya ubudiyah. Singkek kata putusan kaji istan. Adat lah tagak jecupaknya syarak pun duduk di syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo jebabateh Minangkabau bukan sekuler. Adat mairiang jalan syarak setapa indak menyimpang sagarih pantang meranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasih bunyi undang syarak mengatur adat memakai. Adat ureknya di ugamo batang bersanda kekuraan kucuak tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basani syarak basani kitabullah. Golek latibo dinandata pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonyo. Tapi semantang pun baik itu stan, kok dicaliak lekuk jeliku batamunyo adat bersyarat, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alum sekali param. Ajuak maju ada ulunya ragu bercampur aja percaya dalam neniyo baindakkan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bakini inyo panyuko dengan baru. Akan tetapi indak garuk cando ta'aruk tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuitlah ketujuh pandang laki atilah kanai di muko alun kelihatan. Pipatahnya digamak mengko dipaci dikunyah baru dilulua sabalun manggua bahantahkan. Beko koklah sudah usua pareso labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berperhitungan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, tindak selangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat. Tak paham hari pembalasan alam kubur ju alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bantu binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannya sahabatnya dunia menurut adat nama pakai. Iaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata benar. Salah makan memuntahkan sesi ambil mengembalikan utang dibayar piutang diterima. Salah ditimbang merusak, memampih, membunuh, membangun. Isuak kau mati masuk tanah habis urusan tentang itu. Undangnya hidup di kandung adat, mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sebelum mengaji serugu di naraku, diajarkan elok jo buruk halal jo haram mudarat jo manfaat. Mulanya lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek cara penyampaian indak jawaso tutua kieh bukan benisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai. Cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitinah. Tibo peringat dengan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat pasi sampiang. Urang tagagok menerima tatagun langkah pengajian. Masuk jalan dulu. Hubungan dagang tambah rami.
Sudaga seratu dai ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumara. Diajar tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah, ditunjukkan sunnah jo perlu, mubah jaiz seratu makruh hadis Quran sandaranna. Maka naik martabat urang syarat, tageser tuah nenek mama timbul cemburu urang adat. Dicameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, urang petandang membawa lapiak limau kekalah di bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu bandar. Diube ati nan tagisia di sanjuang pangulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunak lah hati urang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarat urancak samu paralu keduanya. Sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah katu nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduanya. Adat jo syarat di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-basanda keduanya. Ulama balapang gado menyambah layan nenek mamak pangulu bahat di lapang menyambah batin urang siak. Surang turun, surang mendaki bertamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah, syarat mendaki, adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi, walau bagandiang semua gadang sagan menagan keduanya, agamo jalan syaratnya, adat melenggang dicupaknya, urang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau gedadu jalan taruh menyabuang ayam dan suang duo minum tua indak berkurang si junai sebalik kampuang. Allah lataga amar ma'ruf, alun tercapai nahi mungkar utang talansai urang siak. Maka dalamu bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarat kuaso jo kawinyo katu dan indak ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang. Adat narazim syarat nan kawi. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar barang suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah binan bana. Akianyo Islam diterima inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh tagak di wilayah de ugamo duduk bersandar ke syariat banamu adat Islamiyah Sumara alam Minangkabau. Ko salarui salamun nangko tigo andiko di nagari pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jini malin lah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarat urusan ibadah digenggamnya. Kato pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kato ulama berhakikat menyusun syarat di syariat. Manti kato pahuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kato mandareh paga tarati di jambonyo memari cabuah di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi rajo tigo selo. Pertama bernama rajo alam, kedua rajo adat, cukui ketiga rajo ibadat. Langkuk je sampai balai studi dan nampak Minangkabau. Yaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet pagaruyuang. Sesudah semenjak itu, balaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarat mengatur, adat memakai. Akhirnya di atas bukit segitigo dan mengalang kata narata menjua keluar agam rusuaknya ke-50 mufakatlah orang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam. Talatak yang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu adat pesan syarat pesandi kitabullah. Sepanjang kisah riwayatnya 3 kali datang musibah Minangkabau di dua orang. Ado secara junan laya malalah tarang-tarangan mahadang cakak tua parang bemusuah pemuko-muko. Ado pulau caru marusua memicu jalan mencido siasah paham membunuh juhasuang dilalukan. Adapun kalinan pertamu datangnya dari Subarang negari Gadang Rang Manggarang Mojopai kono namanya. Dek Rajo Raden Wijaya Patih Megala Gajah Mada mendangung sumpah pelapa ingin mengganggam Nusantara. Maka dikirimlah bala tentara di bawah Aditya Warman menyerang ke Minangkabau. Batulak mudiak petang hari mandarik di Sungai Dareh, bakemah di Pesawangan. Di bakeh tampai orang Jawa mahasah senjata parang menjadi kampuang sampai kini banamu kiran jauh. Maka dikirim malah utusan
menjalang Datuk nombor 2 iyo di ranah Pariangan. Ujudnya menyuruh tunduk. Ko anggan nado iparang lawan tentara Majapahit Minangkabau jajahan kami. Baik itu bunyi ancaman katu Sugiro tak jawab. Pihak ada Datuk ninya itu berundiang beliau nombor 2 mencari katu dan saukua. Rundiang menindak bersudahan bersilang katu adik kakak kusik labanang di gumpalan. Tersabut di dalam tambo baalah bunyi peparan. Maka datanglah anggang dari lawi ditembak rajo dan berdua badia sadatak 2 dantam jatuh taluannya di bumi kau. Bakato Datuk kata mangguangan. Setapak bapantang surui sabanang nindak maila. Walau kecaya negariku biar kaluluah jadi abu musuh dan tetap kita hadang. Menimpa Datuk Perpatiah. Ku ayah nang kadang menggalasau diampang di tapak tangan di malah cadiak pagunonyo. Urang nari bijaksana tuan mengakih banda keliran dibuik muaro jantaganang pada pimatang diondohnya. Dia urang balain darah, tibo disipai tak saragam. Surang kareh jalan meminteh, surang lunak jalan merusua ayam dan sikua 2 Maria. Dan bak istilah urang kini, nan tuo cara militer nan mudo lewat politik, siko jalan bersimpang duo. Deklah pueh berundiang bakar rasai batandiang bagak dicadiak kato nan tidak berjuangan. Sinan talabuah kato-kato mahariak kata mangguangan. Iko kato pilihan den. Sambil marantak batu gadang balubang salawe tapak sampai kini bawa keju. Dari situlah asa katonyo koto pilihan. Sinan menjawab Datuk Perpatiah jo kato lunak tak tasudu. Nan budi cenweiku tuan. Sambil manikam batu minyak tabuak nan luih kesubalian. Itulah batu batikam boleh dicaliak disasikan. Konon dari sinalah asa katonyo budi caniago. Mencaliak rata peparinggo cameh kapacah betunggangan. Datang melarai Indojati bundu pulalu wapituah. Mano nak kanduang nan baduo. Usah dirantang dijelokan eloklah sinta kato damai suri kapangka salah surang. Ubek jauh penyakit ampi ayah dareh kamu dipatah ulang berpikir tentang itu nak. Maka suruilah hati nan tuo katu bangungan marenta pai ilya jalan karena Jawa. Sampai di bateh Minangkabau dipakuak beliau batang kayu bersumpah bertinggal katu. Tinggallah engkau Minangkabau indak di jalang-jalang lain. Itulah hinyo durian Datuk Rajo supadan alam Minangkabau bateh ranah tanah Jambi. Konon barito kababuruang beliau masuk tanah Rajang pai dan tidak pulang lain. Sesudah tu mangguang pai lalu dijapuilah si Rajo anggang diduduakkan di pagaruyuang. Diambil karang semando bagandi yang jua dia kanduang banamu putih jamilan. Tersabut di dalam tambo. Maka dibangunlah bali ruang panjang dan batunggak tarikh jelatang beparan batang puli-puli batok dan linta buang. Balapiak umpui lalang batabuah jo saliguri bagatang jo jangit tumu. Itulah lambang jo umpama ustan. Istana gabuh batang talih unjuk dan tidak babarikan. Beliau dibari singgasana punyo karaton Mbak Usali daulat sabat rantau ke dalam indak bakuku. Sabab di luar ada penghulu nagari alah berpunyo aturan adat nama batih. Kato limpahan dari rajo dibandiang basa sampai balai ditimbang di indak mamak. Di luar gua jejangko titah tinggal aja kitahnya. Lain diturik carosinan dipakai adat Mojopahit disuruh pakai balangkon. Dirubah ke sadat timbu. Diagiah bakain biron diguntiang jadi Sarawa banamu Sarawabatia. Jawe alasan ke beliau, dek repot turun jenaya tuan, istana berjanjang tinggi bukan saruman bak pendukung. Diperintah jalan mengesot marangka mairi ikua, pegawai menyembah sambil tagak. Sebab sulit merungkuat taruh duduk ulu karih mengganjap parwi. Kuk cara orang sebarang jatuh laki di punggung indak merintang palangkahan. Nyampang ko rajo berang murka main tangkok sawenang-wenang mencambuk mahukum gantuang putih kan ada di sabalah. Jo bujuk rayu permaisuri lintuah juo hati tuanku ko indak jamilan lah mengambok. Mako lalulah ganduah Datuk Perpatiah mengabek padi yudau no tukang panci yang diri ikan. Lupo amanah kendak samang putih rantai di Mojopahit lalu berang Cigajamada. Diimbau yang akan datang disuruh pulang kota Rajan. Disarang malah Minangkabau parang basusuh bakuampe. Busuaklah padang baun bangkai banamu padang si busuak. Musuh kalah rajo berpindah bararak ikutu kampa membangun istana baru di Minang banyak sansaronyo.
tinggal istana Pagaruyung. Putra mahkota memerintah bernama Rajo Anggawarman. Sulit ke bawahnya lalu kini bakal turunan. Baik itu konon sejarahnya. Tak buat juga mengkasi orang memang tercapai sumpah palapa marabui negari Minangkabau. Tapi sahabatnya Pagaruyung tan membangun negari kerajaan. Namun Minang tak terjajah. Adaiknya terpaliaro, rajonyo ketemu pakai, luaknya tetap pengulu. Barakai cadiak nindak kita ialah Datuk Parapatiah dan Sabatang. Menurut lagi falsafahnya sikolah pasang pepatah. Buliah duduk berkisah, asah dilapiak dan sahalai. Silahkan tagak berpaliang, asakan di tanah dan sabingkah. Iyo kanan diurang, lalu kanan diawak. Biar taimpi asa dia teh kok tak kurang awak di luar. Angguk gayang namuh dalam dua tangah tiga. Galia? Bukan. Ciluah? Indah. Khianat? No. Itu namanya lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang barat micadiak di galanggang. Makonyo di Minangkabau. Bukan toh otot nama pakai, tapi otak nan pagunung. Itu sejarah membuktikan, bukan sekadar retorika. Di pangka abad ke-8 balik, pulanglah haji nombor 3. Pertama Haji Musikin asalan dari luar agam. Kedua Haji Piobang ulama daerah 50, dan ketiga Haji Sumaniak guru di ranah tanah datar. Sajak di Makkah rasa pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat serta jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuan Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari berimbaukan. Bajubah seroban putih bacukua memakai janggut itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya je suarat dilarang ampuk judi. Tak boleh menyabuang ayam meminum tuak dihukum indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapui pasuh adu narai ilang malam. Sapihak dia orang Makkah parewa juara balai juru janang tengah gelanggang. Dibangun pasukan parang melawan orang pidari. Baju hitam sagala hitam badeta berambut panjang minyak mamak di belakangnya. Maka cabuhlah cakak di nagari ganti mencido pembunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasak hitam dan putih. Pidari semakin gagah di Kamang latihan parang Sungai Pua Peduli Badia. Konon Pulau Haji Piobang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patiklah nan hitam tepere-pere orang adat makin tesapi istana lah kacabalau. Itulah sebab karena nyostan mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dia rajo di Pagaruyung diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya eten karanah Pulau Cingkuat. Asia runiangan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan dan pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai di nagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan nuduo padang bajoak jemariam. 6 balik bilangan tahun parang mesusuh mukuampe kalah juo kaum pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang merasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumput di mamah kabau umpamo sawah dek galodo. Lai aja batin di hondohnya hanya sarantau Minangkabau. Ibarat pakan lalu usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduanya. Arang abit basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan dan pidari bukan to kalah mesesali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewatkan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututuo. Maka tu beliau masa itu. Zalim membunuh sagama orang Minang bukannya tapi ya bukan murtad tagak kepaliang. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya.
Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab kabapacik duri menyansam di sembanyo layuk buruan masuk limbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi ibu haratuk tinggal lawangkai bapacamen. Paruah ulama lawakare sayuk pemimpin dan patahkan badi yang tak malapih lagi kapa apul. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyasalan cilaku nyato ke ditangguang. Jokok dirunui ke bulakang dibalik pikia bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana ada tuak sapi cajak pandai alahan panjang pitaruahnya adalah tarangga. Beperingit meliau dahulu. Kok tiba silang salisiah antara kita badun sana. Tantangkan mahmuk keluar badan jan pamamak ke mama orang. Awak yang cadiak bulu ayam cancang ngaya indak memutus. Kok kusui bulu di badan jo paruah diselesaikan. Lawi indak panuh joikan. Buki indak panuh adek kabui. Darah nan turun-turun naiknya. Ulang berpikir ke malangkah pada orang rumit mengganjuannya. Iyo saja kata beliau. Parang musai musuh belipe ulando muki aja janji. Pagaru juanglah di jenjangnya rajo pegawai rang kumpani tuah hilang mangkutolape. Walau pengulu laijo kini lalareh na kuasa tuang kumandua dan disambah adat sehingga bunguale undang ulando yang mapakai. Apa boleh buat? Akan tetapi sesuai ba undang adat baalah bunyi pepatah nenelo ado manfaat namburu ado hakimah cancang talariak jadi ukia. Ayat pun ado berbunyi wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini dek kedua balik bertimba tibulah insaf kesadaran suri kapangka palangkahan batu ajo pituah lamo kini tabaco ma'anang. Saibarat balang-alang, kok basawa bandang di udara, usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muaronya. Tapi himpun gumpalan dan di bawah salisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai. Maka bayarianglah orang nan barampek menuju bukit Marapalam, duduk di lapiak nan sahalai berundiang bemuko-muko dapatlah katu dan saukua. Pertama ulama rang pidari, kedua pengulu tiga luak, ketiga cadiak pandai kampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat-adat syarak letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat berseri syarak-syarak sandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin antah balipe alam nangku bumi cahaya kiamat datang. Kali ketiga bilangannya Minangkabau digaduh orang sangke Soekarno memerintah sesudah Hatta tulak pungguang. Antah kok dandam mojopai ataupun sombong di takabua. Soekarno melenggang surang berundiang bakatu cie salah dan tidak makan sapu. Uku aja jangko tak pakai alu aja patut tak paguno tunggak nyanjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan keluar dekret 5 Juli sinan balipek demokrasi. Bak kabau mahampang jalan sia menyilangkan edaram sumbang kecek masuk penjara. Itulah diktator orang namakan. Kalau di kana ada ulunya orang satolan sagandiangan. Cotali dosa pilih satu Soekarno dua tak tekato jadi tunggal. Kini Bung Karno manggalas sauba orang gilo waladiang. Saketek sasa kepaata dinalanya ditinggalkannya sampai kini mangaluah jua. Dek lurus makanan tiap kok bana manahan bandiang. Walau sebalik rang mangguak Minangkabau menggaliang surang menolak titah di perintah. Sinan berdiri Dewan Banteng amat Husin pucuk bule. Jago dubalang parik paga tagak juaro tangah balai seratu upai secara dadu. Sakato nindak jumamak sebunyi Imam Jokati cajak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai mahampang ayah gadang lalu. Mencaliak taruah labat tampin kukuak kualai betimbalan. Aku bangun bagarak Dewan Gajah Utara mulai bagolak simbolon tampuak tangkainya. Kemuruah sorak di salatan berlian namu pendekanyo. Dewan Garuda mengatapak jalan bayi yang sabarisan samu sekito samung kaswi. Di sungai dareh masuk itu, dapatlah katonan sayo bulek rundingan jamu pakai tagak talewa PRRI Pambandiang pusat di Batar. Dek salarut salamun nangko nan tinggi awak pucuaknyo nang gadang awak banianyo kini tandan dihoyak urang.
Maka tiba suara ultimatum. Soekarno bangkit simbabau mahari amantam tanah isinya menyuruh surui. Di dalam masa 3 hari ko indak langkah diganjua tua je parang tentangannya. Pihak dia orang nan batigo dijual mengko di Bali patuh sebelum Philip datang. Ancaman dibawa lalu garega lawan garatak cakak dan tidak tailakan. Siko galanggang berpanjang no kalam bakabuit tanah Minang. Seumpama labah mengirok langit galok dek kapatabang mahujan bom bajatuhan. Dilawi bebarih kapabasi menyapu pantai Jumari yang sarik sikuci menjubarang. Pihak dia orang si pangkalan mencari alek nala datang. Dinanti basuka ju carano disiram mortir barih kunyang sinapang masin pidatonya. Salamai datang musuh lamu kini bangkalai basudahkan dandam takarang jak dulunya. Cakak batintak bakutin tiang sarang menyarang dinarami cido mencido dinalanggang darah hidup mana sungai timbun batimbun cando bangkai patiak dan tidak tahu asal. Orang berdeking surang-surang. Si Alek dibantu dek Rusia langkuk 100 kapal capuang. Si Pangka ditolong Amerika 100 gerin je basoka. Orang manggalek tu namun. 3 musim parang basosoh cakak nan alun bakalahan usah kalindok tambah garang. Kok nyampang tak kunjuang usai tampan keluluah keduanya. Manang ko raso tak mailo kalah hanya tu cilakonyo siko tarumuak majuaru. Aku baru diang orang di pusat mengkaji rugi je labo lah tabak karak dari nasi. Aku diusai silang salisiah. Bagan jua surik kapangka kita babaliak udun sana. Diajak musuh bayo diumbuak je katomani keluar suarat pengumuman. Isinya kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habis asa dan tidak sabut singkok sasik juga watak jeto. Kalah bukan manang pun tido cara no damai ditatiangkan di gatok pusat di daerah badi yang tak malakti kayu. Tapi stan, di siko Minang tegi jauh. Lengah dek rayu tukang ganduah jarek di sangku rumput juo lah kanai mangko takana. Kini apulai kadayo. Suligi lapeh dari tangan upas sardadu dijinakkan. Nalia di tali panjang menyalak rantai takana masuk ke kandang cie-cie. Api padam pun tuang merasuk. Salibu tumbuh di jarami unjuk dan tidak babarikan. Kabak halai. Setantang TP sukarela nan satu berjuang dahulunya kini menjadi sarok balai. Sikola putuh di tengah jadi alun bagak menangguang bak kain sayuit ke baju. Namuah bana masuk TNI rapor lah sirah dari awal. Dibilang veteran alun pulau induk samang tak mau tahu sialah orang nan peduli. Kesudahannya terapuang ngapuang tak anyik terandam randam tak basah. Tiok liku tiok tersampang kayuh kendiri surang-surang. Hampu samusim 4 tahunan. Hangi salampih generasi apo ketenggang Minangkabau. Balanjut taruh ke bawahnya nasib tawarif bagi hadiah. Ulah demerek pemberontak. Rabuang tagun jadi bambu bungo tagagok jadi buah taruh mudo dirangguit urang. Walaupun indak balapatkan bukan menjadi undang-undang. Tapi di layanya tu makna di batin saya terasukan anak Minang kamasak cemo. Kamasuak kan tua lah bahampang jadi pegawai balarangan. Di kampuang negari langang dirantau piti lasari badan bertambah tu juo. Ditukar bana celok bulu diganti udin jotono dialih samsiah ke saminten. Tapi dikukuaknya tu kinantan diparuah jaleh Minangnya lasuang berpaga ke pemain. Mungkin dia ulah dendam lama stan sunduk musuh batin. Dia orang setolan serombongan dan samu bagolak dahulunya indak merasai dan dirasai. Tapi bisa pentun nurang ke buah ratok dan tua ke handai-handai dan mudu. Banyaklah talang mengulampai tiba di pandan tapek bana. Banyaklah orang nama rasai tiba di badan tapek bana. Rata tangan sisiak cilaku malang menimpu Minangkabau sedang di bawah roda kini. Baik itu nasib penanggungan sampai Gestapo berkhianat karate dikocok di Soeharto. Batu ajuo pengaja alam tersimpan dalam pepatah balah bunyi lapatnya. Setinggi-tinggi malantiang suruitnya kata najuo, sejauh-jauh tabang bangau babaliak juo kakubangan. Baitulah nasib Soekarno lah tibo masuk ketikonya. Urek lapuak pucuk maranggeh dipupuk badai julim bubu kini rabah teguliang batang. Bukannya tumbang di baliwang stan nindak ketakuak kapak gadang.
Pisau sirawi merabahkan anak sekolah nama hoyak banamu kapijo kami. Sialah orang kemenyang poput yang taguah marara ulu ambalau membawa tangga. Talampau sayang ke PKI awak ditundo masuk ngarai. Dihalau-halau diambil dihasuang di Dewan Jenderal. Sinan Gestapu mengkhianat Soekarno dihondohkannya. Kini anjing menyalak tuan tentara lawaliak gagang. Ulah komandan didabiahi lubang buayo jadi sasi baliau pembayar hutang. Tamat riwayat orang gadang. Tali pua paneh 6 tahun dirau hujan sagadaba jasu nalamu hilang lagi. Lanjutan daripada itu antah samun antah korampok antah meminta elok-elok. Turun sahalai surek ibah benamu surek super semar bakeh di balang si Soeharto. Kini pengulu mengalupak dari Soekarno orde lamo kepada Soeharto orde baru. Baapulo makan tangannya danga barito dipapakan simak dek sultan jalek-jalek. Ramu-ramu si kumbang janti kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti karam dia tumbuh di matonya. Biriak-biriak turun ke samak, dari samak turun ke laman marau ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan saku diganggam dek Soeharto. Dicaliak singa paneh pagi stan panuah larunggo-runggo hati kambang Arabu Wamboraya. Ombak tanang angin selesai hujan taduah kabui puntarang betulak kapari kualo. Selesai saja pelayaran sarantak kilek pandayuang membalah lawi baharulah pulau lanyato ke di jalang. Alhamdulillah syukurillah. Sapueh-pueh marasai salamu-lamu menangguang kini kok nasib ka berubah orde baru tumpuan haro. Bemulai candu kayu lai lantiak kayu kabajak takahado tampan tawau. Dulu bangkalai PRRI kini Soeharto menyudahkan 3 buah jenis tuntutan. Pertama PKI dibubarkan, kedua ganti kabinet, ketiga ratokan pembangunan. 1 judul lama laku dinanti rareh nang ketiga. Usah besuonan bak lamo dulu ia nang kandang sawah di ilia masih kuntang sabih-sabihan makamanakan. Sawah geladang di daerah Kabau Jabantiang dari luar. Nan kanyang orang di Jawa narancak kota Betawi na lain menggigit jari. Itulah lukih gambarannya selama dipaci orde lamo. Pihak dek mama orde baru tangih kok lai dapet pujuak tagamang kini lai bajawe. Mulai di kakak pembangunan. Jalan dibuat lawe-lawe kabiri tagak kiok sudui. Surau munsaji didirikan sekolah impres bak disamai bandes mailia dari pusat. Musuh Soekarno dahulunya yang dipasuang dalam penjara kini keluar dilapehkan. Hamka bebas dari Salemba, Nasir buliah kamakapai sahrir tadanga suarun. Pembalih jaso anak Minang satu mahala orang PKI, mulai malokak sisiak Malang baransu alurih buluson sang puda la merek pemerintah. Tasingkok laweh pintukan tua, masuk tentara je pegawai jadi camat jadi pejabat sampai mentari di kabinet. Ulama lantang bepitua, jadiak pandai mulai bakukuat nayak sumangai anak muda indah di sisiah orang lain. Tapi tidak lama Ustaz. Dek jaso tanah kaleriangan tajunan ayat turun tabiang ambun jokabi melinduangi batu yang lagadang serumpunnya. Rabuang membaci bekulil yang rueh panjang meliwak-liwak rimbun rampak sepenuh rimbo siko takabua mainggoknya. Dek jaso tanah bakeh tumbuh badaun taruak penabangan. Kini baransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mencakam batang gampa dahan melampai pucuk menjulang langit biru gadanglah kayu sarumpunnya. Kini baringin tengah padang kumpulan buruang tabang jawah pidoman dagang lalu linteh sajuak melindung di bawahnya. Lah kasipai batang baringin, baa sipai de baringin. Awak nan taguah tagak surang tibola sombong di takabua. Lupo ke tanah menggadangkan indak takana jasuambun karisiak masiak melambuaknya. Kini angin tak ambek lalu paneh ke bawah tak menyampai rumput dan indak tumbuh lain. Buah diharuk ke menganyang inggok di ujung-ujung rantiang gadang barimbang rasu indak sekadar makan buruan pipi. Pucuk kaulam jan diharuk daun mudo tak menjulai. Antah ke urek menggantuangan aka mencakam ke bawahnya meninjang batang nalatagwa. Baitulah sifat beliau ku. Cadiak buruk nak tagak surang tinggi karena nak maimpok panjang mengkasih nak melilik gadang lanyato nak melendo. Duduaknya indak tapampeh kok tagak pentang tersondak titah tak bisa dapat bandiang musawarah dua sekali nan adu umpuak rekayasa. Segala dubalang rang pandeka dukun jadatu tukang hambuih tagak memaga berkeliliang. Dia awak memangku nenek mama pangka jahulu dalam kaum.
Harato ulayat dipancang no, pusako tinggi digadaikan ganggam bau untuk bagi anak kemanakan tagak mencangi. Sesuai pak namo nan malaki harato saju panganayo, awak kaya orang mularai ala jo haram tak betumang nan pokok sarik mencangno. Kalau dibanding dengan lamu balain saik parangaiyo, nan tuo garok dek kuaso nan kini cama jo harato bak baru atu kaju cigak pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah. Kalau berbalik ke negari, diarti dimaknakan membangun bantuan negari meniru Said Nalamo. Itu tak mungkin. Dan bak memakai baju sampik kini dunia lah berubah. Tapi menjahit baju nan baru, nan polanya jaleh berubah mode kini, potongan kini dasar kainnya itu juga. Pepatah adat mengatakan, sekali ya gadang, sekali tapian berubah. Namun nilainya tetap bak nalamo, ayah mailia dari hulu, tujuan tetap ke muaro, sungainya tak pindah-pindah. Mungkasihnya indahlah lain. Apapun corak negari, inyo tetap di lingkungan adat juo tulang punggung yang sarak rujukan di pedoman indah beranjak dari situ. Format boleh bertukar, bingkai bisa diganti, gambar nalamo ke dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sebagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang islami. Baik itu kira-kira bunyinya dalam bahasa populer kini. Melihat bangun karangkonyo sebagaimana rumusan perda, bantuan negari yang dirancang nyatu lalabiah semperono. Sajak dari memilih figur taruh menyusun perangkatnya tatanan pemerintahan maupun manajerial sesuai tuntutan masuk ini. Ko dulu wali negari tabateh sehingga nenek mama dipilih di rapi adat. Kini buliah sumbarang gala pilihan langsung anak negari. Kriterianya alua jepatui. Salingkah aturan main nalah diatur menurut perda. Sehingga basuo sosok pemimpin nan cakap intelektual panutan punya wawasan babudi baiman pulau. Baik itu pun ragam lembaganya, sistem kontrol je pengawas, anggaran je pendanaan sadonya langkok terkondisi. Maka bolehlah diumpamakan negari di era kini ibarat sebuah negara kecil. Inyo ba presiden itulah wali negari. Cukup kabinet eksekutif perangkat negari istilah. Ada pula ba legislatif semacam parlemen di negara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Negari. Ko di pusat ada bamui Majelis Ulama Indonesia, di negari ada bamuna. DPA ukuran mini di negari Badamu Mamas, Majelis Pertimbangan Adat dan Syarak. Sedangkan lembaga Kerapatan Adat Negari umpamu MPR di Jakarta. Inyo tak satu memerintah, tapi pusat jalau pupunan ikan rabah tagak bangun negari taganggam arif di tangannya. Tentang stabilitas putar roda pemerintahan, ko alun stabil itu biasa. Kita di dalam transisi sedang mencari-cari rasu. Lima senjang sinan luruhkan dan pangka lai sayo samu sekito samung kasih membangun negari surang-surang. InsyaAllah, golek ketibu di nandata tak lulua indak ke tanaman. Utang diansua mengkolan saya kakok diawai mengko sudah kato disabui mengko dape. Itu pituah dan antuo kita na wajib memakaikan. Ibarat bermain bola berserak di tanah lapang sama bakaja besi capek. Tujuannya hanyalah satu, yaitu mencari tuah kemenangan menggungguang boko jo piala. Usahkan tersabut kalah podo saja ulai tak rajan baitu tekad anak main. Kini peluit lah bahambuih. Kau kan pandai surang-surang mengucuk menggiring bola baharak ke gawang lawan. Tapi ado nan kerikana. Urang sabaleh nan pemain itulah tim menemukan karayo samo dan betuntui. Ijan bak kanda awak surang. Bek maju melalah bola benteng kosong daerah tinggal. Kiper satu mengajak pulau mahambua keluar sarang gawang kesimbah tak batuan. Sayok kiri jo sayok kanan samu bapusu juga landang. Kaki kawan besimbek juo offside taruh sebanta free kick baka panjangan. Nyampang ko itu dan terjadi instan. Usahkan sampai ke final konon maharuk nak juaro. Tibo di babak penyisihan awak tapacua masuk kotak. Malulah nyato dari tangguh. Dek sabab karena itu. Kalau nak sukses di lapangan tunggulah tampik surang-surang huni posisi masing-masing yang disiplin jago daerah.
Pangulu tagalah jo adaiknya, ulama membina syarat cajak pandai bidang sosial parik paga jo keamanan. Bundokan duang ambil peranan pemuda taguh je bidangnya seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali opor maopor sama kawan patuah kewasit na memimpin. Rumah pusako dahulunya banjuang bagonjong ampe buatan tukang Minangkabau. Bamusim diuni orang kini lah balik ke nantunyo. Sesudah dicaliak di pareso nyatolah mumuak pakayunya. Tunggak condong sandila rata paran tagajai lapeh pasak rasuak paranca lamaranggang. Jariau nu patah puluh. Atok tirih kasau lacaya lantai lapuak janjang tagantuang dindiang dan tidak elok lai. Baitulah bisa jo umpamau nasib menimpu Minangkabau salamu nagari ilang. Akibat adat tersisiahkan ninak mama ilang kuasa nagari dilipek urang. Lungga kabeh raso bakaum guyah hubungan nipabisan. Kok malu lah bagi-bagi kamanakan putih pangarang. Mama tak tahu je mamaknya pangulu dileceh urang anak buah serak berserai. Dalam dan daripada itu, ulah dek badai dari barat teknologi datang malasau. Rompaklah pagajin yang adat lipua sepadan limbagonya. Sopan santun dalam moilang basa-basi indak terpakai alu aja patut tak paguno. Apa nan jangga kalamari kini jadi barang biasa. Kok dulu tak kata sumbang larang pentangan dek dan tuo buat pandangan orang kampung indak lagi dianggap salah. Sadonya lah biasa. Lah habis miang dek bagi sia habis gali dek gali tiak alah biso dek biasa. Jokok mencali ateh rupu menilai ateh nanado setantang parangai mudo kini. Jajok tibu hati menyumpah raso bermain buku tangan. Mengecek indak basitinah bujang juga dih tak babateh mode pakaian ganji-ganji. Nan jantan badukuah lontin bagalang basubang pulo rambut kecolok balang-balang. Batino pakai pintalon bakawih babaju sampi. Tasimbah ateh di bawah adang kuseknya lah menjujai. Kok sumbang nampaknya calon, usah tagua sembarang sapu bisa melonjak anak baji. Sebab ayah mandehnya tak melarang, mamak kanduangnya basilengah kok kunun kurang bakuliyang. Nan rumi gaeknya bangga stan, mencaliak gaya anak awak lagi serupa orang pulau. Atau malah ikut-ikutan meniru lagak orang kini. Angiklah tadah dari cangkia tukang pancing dijujur ikan di siku mana tabedonya. Surang-surang adonan nekat. Dicuba manasiati dibari pituah panjang senjang berbalik kanan bana. Tapi bak mahampang ayah jual mendindiang di tapak tangan di ruang jari tampak ju. TV menyiar bilang channel PCD murah balinyo. Film porno di rental urang biskop menjarah masuk bilik gadang ketek satu menonton. Kesia mamak keberang. Itulah mode musim kini. Setengah candu batarati saulah dalam bagawa kajudi inyo tarambau. Langganan togel jobete nomor kode buah tutuanyo gilo bahampok ibataruah. Atau minum bamabuk-mabuk ganja narkoba sabu-sabu kalimpan siengan ragayeknya. Sapia ABG gadih tangguang sampai nang kasa mudo matah lapih dan tidak tagubalo. Bak pintu tagaje pasak serupo gawang tak berkiper. Alu ni patiaknya manggua, alu ni kampungnya larata adang pulau ngajak kapah. Caliak pulau nan tua-tua stan. Walau surau setiuk sudui menggagau sepekir besautan. Di luar lapau besasak palanta karamiyo. Lapi domino baku catak karateh kunyang nabagantiak otawa buru besidai. Buya taunya berceramah kati sekadar bakat tubah. Taat syukur engka tersarah nampangka ampau tersaleh. Datuk nampak di mabarale atau menanti tamu jauh. Batan diang gagah bersilagak sinan pepatah teraganya tambo dibacu baku rasai. Nan basuo je cedek pandai tunggu proyek masuk kampung. Atau sekali 5 tahun menjalang urang ke pemilu caleg menyalek urusannya. Basuo malang musibah terjadi silang selisiah. Urang anggan menjalankan tua mencari ubek panawa menuntut hukum keadilan. Sebab ukuran salah jabana bukan di kitab undang-undang stan tapi diragi karate cetak diangko subik ke subik paga marau kinamannya. Itu dulu mak. Dulu di zaman Orde Baru sangkit dipacik orang bagak masuk dan Allah kita lipek. Kinilah alam revolusi kita babaliak benagari. Diusai babak nalamu dikocok karate baru diulang main berseluruh sinang kabangkit batang karandang.
Dengan babaliak banagari itu artinya merubah sistem. Dari sistem gaya lama dan hierarki sentralistik kepada sistem gaya baru dan otonom demokratis menurut pola Minangkabau. Merujuk ke pemerintah pusat, sebagai lembaga eksekutif, tanggungjawab wali negari bukan kateh tapi ke bawah ke bakih rakyat yang dipimpin. Melalui lembaga legislatif ialah BPRN kadamanya. Fungsi karajo BPRN mengontrol pemerintahan, mensahkan anggaran jabalanjo, membuat menyusun perna peraturan untuk negari ibarat undang-undang di negara. Sedangkan rapernanya selain dari kenagarian bisa jualah dari mamas, dari muna ataupun kan. Maka stabilitas roda nagari bisa tauji terciptakan kok kesado organ nagari bisa bajalin bakulindan sesuai aturan main. Kompak terkendali, paham posisi surang-surang samu setimbang saukuran. Nyampang kok kan dua salah ciek senjang latali sepilin putih narumi maulehnya. Itulah peta di gambaran teknis formal jalan masing. Dicancangkan dua sagaragai kapanan dua selabuhan, pertamu tubuh tampak rupa kedua nyawa tersembunyi. Naknya saikek saburumbuang sajinjiang laya jabatin, kok sehat organisasi taguh lapul landasannya, visi je visi nama turui. Nah, nan menjadi nyawa di nagari, indak lain indaklah bukan ialah adat nama pakai 100 syarat nama ngatur. Santano tali adat indak mengabek pasak syarat indak mengungkuang, apalah nama bedakan antara desa di nagari. Lah diputar kepala bijua, dipilih sistem banagari tapi menjauh dari Minang. Itu karajo sio-sio ubek laki pantang terlampau berulang sakit nalamo dukun menggeliang menawari. Dek sabab kurang itu Ustaz. Nak taguah berdiri rumah letakkan sandi di tunggaknya adat besarak apendasi. Walaupun gampo bermusim badai datang limbubu tibo angin besabuang kiri kanan rumah gadang karabahalun. Mangko mailia banda adat. Naknya mencucu au sarak sarantak urang nemarampe. Pangulu pusik jalonyo tuanku di mimbar dakwah tidak pandai taguah jubuek parik paga tagak menjago. Itulah beliau menamakan ampek jinih dalam negari. Pejabat indak berbintang pemimpin informal istilahnya tulang punggung dalam negari. Segala buhuan laguyah disanam pasak di paharit. Siso bangkalai tan karangko samuri kakuk disudahkan. Tacicia peti dijapui taserak makanan pilihan elok dipakai jurundiangan buat dibuang jenuh pakai sinan negari ke Sumara. Tapi kok kan dua tali pangabek sababan kayu tainayo berserak sepanjang jalan. Jokok lah itu nan basu samboyan berbalik ke negari ibarat si ponggang tengah padang tinggal kajadi retorika hanya sarantau Minangkabau. Undang pepatah mengatakan, Ulando babenteng basi Minangkabau babenteng adat. Sebagai benteng Minangkabau, paganang kokoh dalam kaum dindiang dan taguah di negari adalah adat Julimbago. Kala dicari salamuku. Ulah dek lapuak pagarannya dindiang memuat tueh kok lamah, malah sau musuh dari luar leso susunan masyarakat. Maka untuk melantai sabalun luluh memintai sabalun hanya jauh, pihak pengulu pemangku adat paralu menampuh ampe jalan. Iko nampak bisiang. Yaitu, 1. Memupuak wawasan pribadi nak tumbuh pamor jawibawa di sinan lidah kemasingnya. Sebagai pucuk pimpinan, penghulu figur panutan, contoh taludan masyarakat. Selain ilmu bidang adat, cabang lain para lujuo peliang kurang pokok dasarnya. Tapi nan mutlak tak boleh hindak, berakhlak, berbudi halus karakter jiwa pemimpin pribadi dan tidak cacek. Sio-sio utang katumbuh pandayung membawa lulih dukun maubek sakit pulau hilanglah rono minyak mamak. Yang kedua, menyusun barisan minyak mamak, membina konsolidasi urang sakorup salimbago. Dek duduk surang bersampik-sampik, duduk banyak balapang-lapang. Nan barek sama kiringan, nan jauh sama kinan pia utang lansai karangko sudah. Patut nan usang di pabaru, nan lapuak cari kajangi, nan elok pasak di paharek alu aja patut saukuran. 3.
menjalin kerjasama koordinasi ju pihak lain unsur-unsur di masyarakat. Dapat memberi menerima bajambo baulua jawe samu menjambo menyampaikan awak panuh orang taisi. Sebagai misalnya umpama, memproduktifkan harta wilayah, memfungsikan lahan talantar, sungai, danau, gurun jerawa, menggusur sawah pusaku untuk bangunan sarana umum, atau para lu bantuan fasilitas untuk kesejahteraan anak buah sadonyo menghendaki hubungan baik ju pihak instansi bersangkutan. Dan gampe untuk tujuan pewarisan saratu suksesi kepemimpinan para lu membina anak muda adalah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kepada generasi penerus di belakang. Di saat zaman bakini indak masonyo batu tua panjang maurai tambo barang kuno bahandai domisa-misa. Para lu forum diskusi mengkaji adat di ilmiah logika dan masuk akal. Sebab menggoda itu Ustaz. De urang lah terpelajar, nalarnyo lah tinggi-tinggi para lu metode penyampaian sesuai jo alam pikirannya. Simbol-simbol mesti diusai, kata bayang diterjemahkan, pepatah ditafsirkan. Saatnya lah kan di nagari, kam di pusat di daerah menyamai baniah dan boneh mulia selesai petahunan. Sebagai unsur kurang ampek jini, ulama itu perangkat adat, bertanggung jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sembayang, taruh kasatib aten mimba urusan faraid di jenazah, sampai pun memimpin doa itu urusan imam katib malin tuangku jamulana. Dalam kabinet pegaruyang, menteri agamonyo ialah tuan kadi betampek di padang gantiang. Rajo pun ada bertigo banamu Rajo Tigo Selo Tri Tunggal basukininya. Beliaulah rajo ibadat tinggalnya di Simpu Kudui, timbalan rajo nombor 2 rajo alam di rajo adat. Saya liang berbalik ke negari. Kok buliah pinta je pinto peran ulama ditingkekkan nak nyatu sebuah bendangnya. Kalaulah tadi disampaikan ampek upaya wadek pangulu, paling kurang ampek lah pulau langkah diambil dari ulama. Yaitu 1. Khusus pemangku adat imam kati, malin tuangku dalam adat. Hendaknya dipersiapkan, siap ilmu, siap je mental gala dan tinggal gala saja. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnya, paham rukun dengan syarat. Bisa pula baca katubah, akhlak tinggi berbudi halus jauh dan dari cacit kata. Sinanlah baru basuonyo, tajam dan bisa dipakuakan tali dan panjang kapalili, kurang berfungsi difungsikan. Dan kedua, merubah metode dakwah dari monolog ke dialog, dari batu tua ke amalan. Mengkritik dari mimbar itulah hak dari ulama. Tapi kritik tanpa solusi bahaya jatuh kepasia. Hendaknya jangan ada sakwasangko. Oposisi baka panjangan gilo mencaci ceramah sekadar profesi. Ulama adalah idola, panutan di masyarakat, figur dan suci di negari. Sesuai je putih pakaiannya. Ibarat hitam dek pangulu, ungu tibo dimanti warna sirah dek dualang. Dan ketiga, menanamkan semangat kompetisi fastabikul khairat di negari. Dia ulama pewaris Nabi indak memilah-milah umat, tapi dalam berma'ruf nahi mungkar menyamai iman dengan takwa. Indak salah bukalah dosa kalau balomba dengan banyak. Ikulah kiat perang Saiswa mengislamkan tanah Minangkabau sampai menyebar bakuliang. Dan kampe kiadat banyak sangku penghulu dianggap partner. Walau lahan pia 2 abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basani syarak basani kitabullah masih berproses sampai kini. Dalam membangun masyarakat, Minang modern dan islami menuju khafah samparono adalah tugas di ampe gini alim ulama di garis depan. Dek sabab karena itu, adalah arif bijaksana, kok nampak simpang jalannya, adat keluar junjung syarak, samo disilau kaureknya bau diskusi minyak mamak buliah nak samo diluruskan. Ado kalonyo dek kurang paham tentang adat, talamun alun bakakeh kalipe alun bakambang balain tampek memandangnya, dikatokalah adat nalah menyimpang dituduh melawan sara. Umpamo larangan kawin sesuku, pewarisan kekemanakan, ajaran salah dalam adat hukumlah nyatu di ugamo. Katonyo
Atau di dalam alua penitahan kurang menyambah ke pangulu. Itulah syirik hakikatnya. Dipahami bunyi pepatah. Ko harimau bana di dalam kambing yang laju keluarkan. Munafik, kata beliau. Tak kayu janjang di kapi yang tameh bungka diasah. Bodoh. Taimpi na diate terkurang di luar pengkhianat. Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Maku, dek kaluanyo di pengajian. Baragam komentar masyarakat kurang laragu jo adatnya. Tersinggung pihak nenek mama badan tiang silaturahmi antara orang dan baduo. Jangan sampai itu terjadi paralu duduk merapak samur silau keweknya nyampang senjang adat jusarak karamlah alam Minangkabau. Dan bak pituah bunyi pantun apalah bunyi pantunnya pinang sinawa anwi ilia tersampang di pembeloan ujuangnya pangka nama isia buah di tengah maidokkan. Sebagai intelektual, golongan orang cedek pandai dan mbak umpamo sutradara menerjemahkan skenario mengatur akting si palakon menyusun lampu di kamera sehingga selesai jadi cerita. Nilai-nilai ajaran adat pasang kandungan dalam syarat diracik di programnya menjadi pola terencana untuk ditatiang ke masyarakat. Ko ekonomi ke dikakuknya, seni budaya ke dibina menggarap koperasi JPPR ataupun sosial pendidikan tindak keluar dari bingkai koridor adat dengan syarat. Maka di dalam mencari bantu format babaliak ke nagari, peranan tidak pandai sangat dominan menentukan. Samisa mewujudkan sosok yang baru dari semboyan back to surau. Mesti dicari metodenya dan praktis menghemat waktu memenuhi syarat pendidikan. Modern tapi Islam menyerap nilai budaya. Sehingga nanti di masa datang layak angkatan penerus Minang, generasi tangguh tahan banti yang punya intek sarato iptak mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mencetak Hatta Jo Agus Salim melayakan Nasir Jebuya Hamka ia mintan Melaka Rahmah Rasulullah Said. Tapi upaya mendaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio dan bak memakai baju sampi memuliakan naya kaulu. Tidak mungkin. Jadi pola apa negara kita pakai? Menerapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cedek pandai kaum intelektual terpelajar ahli pendidik Minangkabau. Urbanisasi ke Kota Gadang harus merantau keluar Sumbar indak dapat diambil-ambil. Inyolah lamu membudaya kini menjadi kebutuhan. Semenjak dekade 60-an lingkup kabui karantau urang termasuk golongan minyak mama. Sehingga timbul pantun keluhan semacam protes anak buah. Bungo padi, bungo anjalai ketiga ju bungo palo. Di mana negari keselesai pengulu merantau pulau. Nah, dalam berbalik ke negari, apakah perlu dipulangkan? Melihat tugasnya fungsinya pemimpin dan dipimpin indak mulia jarak jauh. Itu fikiran orang awam. Tapi lain pandangan cedek pandai. Niniak mamak di perantauan usah dipanggil dipulangkan. Malah banyak untuangnya beliau di tanah rantau. Itulah pertimbangannya antara lain. 1. Di zaman global kini nangko dunia semakin cetek hubungan semakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi Padang Jakarta tak jarak. Jo HP bisa babi siap pulang ke kampung di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Dan kedua, di rantau para luar pengulu. Sebagian tinggal di kampung nguruhlah warga dan di kampung. Sebagian dia di rantau pimpinannya diperalukan. Tidaklah efektif itu namanya. Kalau bapu sudah tua di negari kemanakan banyak di rantau. Dan paralu yang dibutuhkan adalah pemimpin dan peduli. Tahu je tugas kewajiban membimbing anak kemanakan mairik merantangkannya. Laibana tinggal di kampung badaki basuh tarif. Tapi rimbun ko indak memayoni laweh dan tidak malapangi apalah arti bapangulu. Sabaliaknya puluh. Datu awak lairang hebat. Urangnya banyak aratu batitel sarjana profesor pejabat eselon aktif. Namun tinggal di rantau orang sari nampak jarang basuh. Usahkan mauwih kemanakan cekan kampung halaman juga lapun beliau lupa. Buat apa om? Pulangkan saja itu Datuk. Pendek kata singkik runjangan stan dan diparalukan di anak buah adalah pemimpin dan memimpin. Domisili bukan masalah. Dan ketiga, dengan adanya Bapak Ngulu, agar potensi rantau membangun kampung di negari.
ide juga gagasan, skill keterampilan sampai kabupaten batu buat dengan taulang. Itulah asli nakabau ibarat tanah ulaya dan alun terangkau menggarap. Dan gampe untuk masuk dan katiboko, aliran dana untuk kampuang bukan lagi bantuan santunan bersifat pribadi insidental, tapi subsidi bakal lanjutan terpela dan berencana ditangani secara profesional. Kita kenalah tahu juga, bahasa sajak negari tarikh kabupaten sampai pun tingkat provinsi, PAD Sumatera Barat kurang tinggi kono dibanding orang lain. Maka di era otonom macam kini dan sabu ayam mandikan diri tidak bergantung ke Jakarta untuk biaya rutinitas terpaksa makan ke dalam terlampau barek kebenaran. Kalaulah itu sampai terjadi timbullah image masyarakat, elok jo caro alamo otonom membosan saya tercimu balik ke negara. Sepanjang barih melabeh undang pepatah mengatakan akulah bunyi lapatnya. Pengulu sadat ulama sekitab manti sebuah hukum dubalang samalu padusi sarasam. Maknanya tidak lain bahwa segala organ di masyarakat fungsional untuk pemimpin supaya sekato sepindahkan satu visi satu misi membangun kampung jenengan. Fungsi dubalang dalam adat mendimbang bahaya dari luar menjaga terati di dalam sehingga aman terlindung laya batin saleso umat sanagari. Inyo dikatakan samalu. Artinya indak basibak kemenakan bukan mesisiah anak buah samur jago di gubalo. Sifatnya baayam dan tangkeh digalangkan. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pemacah. Pengabuang batang tabalintang pahoyak sarang penyanyi. Sensitif juga keadaan. Tanggap membaca situasi. Capek dalam bertindak fanatik tak namu kalah menjaga citra dan martabat. Kesabui orang padusi, sarasam saparasaan saino samulia satua secilako. Perempuan di Minangkabau diimbau jebundokan buah. Beliau diumpamakan impapeh rumah negadang pemaci aluang bunian pemagang amban jepurwa. Mengkasihnya apa? Yaitu mahatun rumah tangga manajer di keluarga bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik aratu saja. Juo moral spiritual akhlak jo pendidikan. Sehingga terujuk talahiakan rumah tangga dan sakinah lingkungan dan sejahtera masyarakat dan bermartabat. Menuju negari dan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman, sejahtera di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnya Banayari. Angku-angku di sana pendanga penggemar balerong dan budiman. Itulah saja uraian kami, curai peparan rang balerong tinjauan salayang pandang tentang bebaliak kenagari. Antah kesabui dinan niyo mungkin tabaco dinan bukan. Namun nan utang dek kami menyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok fikiran sepanjang program balewakan. Yaitu cito dek cito nama samu anak nagari Minangkabau di kampung Lapeh Karantau tentang bebaliak kenagari. Joko tarosok dinan boneh mak, itulah rahmat dari Tuhan syukurnya amat salamunyo. Nyampang tak kaca dinan nampung tembak tak sampai ke alamat malanglah kami yang betutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci habis mensiu hangik pilih baliak kesambang yang malu nak kami gunggang sorang. Maaf kepada nenek mama, ampun kabakeh mangkati. Usah kami diberi hutang ijan menjadi upek puji kepada Allah tobatlah kami. Mohon izin kami babaliak, bararak pulang ke Betawi, hingga iko kalam sudah panjang umur 20 lain kali bertamu jua. InsyaAllah. Terima kasih atas perhatiannya. Maaf segala kekhilafan. Hasbunallah ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.